Tudu algen ki sa ta ben entra es live li pa konpartilha live. Gentis, N sa spera pa nhos entra. Es sa ta korta live, es ka kre pa nhos nhos partisipa, pamodi es é bandidu, es é koruptu. Nton nu sa ta ben faze balansu di Rosário Luz i tanbe tene otus tanbe prova li, tene monti di kuzas. Nhos sa ta obi? Nton pur isu ki N ta pidi pa kada un di nhos djentis, nhos konpartilha es live li u másimu pusível. Purki é un analista pulítiku ki fala sobri Abrão Vicente, u maior manipulador di TikTok, di mentiras, un gaju kovardi, mentirozu, un gaju ki ka ten nada di da praia. Agora, komu mi N ka studa pulítika, N ka studa analista pulítika, nton N ba buska un dukumentáriu di Rosário Luz, ki é un minina ô un mudjer ki studa es ária, e ben fala sobri análise di konportamentu di korpu di lixu. Primeru di tudu, dja nhos ba ta konpartilha, nhos konpartilha, N krê oia tudu algen li ta konpartilha, tudu mundu ta konpartilha, purki óra ki nhos konpartilha, nhos ta mixi ku ses spiritu, purki ekipa ki sta trabadja ku korpu di lixu, es é sta na géra, es é sta na prubléma, es é sta ataka algen, es sta insulta algen, até Abraão Vicente ta txoma Francisco di koruptu en plenu tilivizon. Abo bu ka sta la pa bu txoma Francisco di koruptu, abo bu sta la pa bu aprizenta prujétu. Abo bu sta la pa aprizenta bu kandidatura. Nton, djentis, N ta pidi kada un di nhos, purki óra ki nhos ta konpartilha live, ki nhos ta skrebe nómi di algen, nhos tag nómi di nhos amigu, si nhos ka sa pode konpartilha, el ta pode odja, ta ser identifikadu. Purki es luta é futuru di Kabu Verdi. Pur isu ki N sta li ta insisti, dja N fazeba un live oji di palmanhan, N sta li ta insisti pamodi mi N ta kridita na nhos, ami N ta kridita na povu. Ami nton é ki puder sta na povu. É povu ki ta vota. Nton se povu ki ta vota, si puder sta na povu, nton nos ki é povu, nu ten ki aji. Nu ka ten ki ser pasivu, nu ten ki ser ativu. Nhos sa ta obi? Nu ka ten ki ser indiretu, nu ten ki ser diretu. Nton kuzê ki N sa ta fla kada un di nhos ki sta li na live, nhos konpartilha, nu da un dedu pa altura a Francisco Carvalho, ki é un kandidatu viável, i un kandidatu kredível, un kandidatu ki ta transmiti-nu konfiansa, un kandidatu ki ta sta djuntu ku nos família na Kabu Verdi, na Praia kapital. Nton, tudu mundu ki sta li, da un dedu pa altura, nhos ba ta konpartilha, pamodi mi N sa ben konpartilha, djenti, N sa ta ben konpartilha live, N sa ben konpartilha live primeru, xa N poi pa N konpartilha, purki N ten ki konpartilha live primeru, nhos. N ten ki konpartilha live Tudu mundu pa konpartilha Tudu mundu pa konpartilha Djentis, djentis, xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti Xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti li É mi ki é rializador É mi ki é produtor É mi ki ta skrebe É mi ki ta korta vídiu É mi ki ta aprizenta É mi ki ta konpartilha I nhos é so pa nhos abri nhos tilifoni So pa konpartilha Nhos ka ta konpartilha? Nhos sabe trabadju ki mi N sa faze? N ka ta durmi noti, nen di madrugada, nen di dia. Tilifoni ten ki sta abertu pa tudu algen manda-m mensajen, pa manda-m vídius. Asvês N ta labanta, N ten ki trabadja pa N torna ba deta, má N ka ta durmi pamodi N sta na kanpanha. Mas anos nu sta li, nu sta ta luta pa futura jerason. Anos nu ka sa ta luta pa PAICV, no nu sa ta luta pa Francisco ganha praia. Por isso ki si nhos ken ke Francisco, tudu algen konpartilha, tu, N kre pa tudu nhos ki sta li, pa nhos skrevi nomi di un algen identifikadu na nhos, na nhos, sima nhos sa ta parse li, identifikadu na nhos kumentariu. Tudu algen ki sta li, skrevi nomi di un algen. Di Maria, bu amiga, ô Juan, ô Pedru, ô bu irma, ô bu mai, ô bu pai, ô bu primu, ô bu subrinhu, ô bu amigu, ô bu koléga di trabadju, ô imigranti, ô ki for, tudu algen ki sta li skrebe nómi di un algen, purki nu ta tormenta-s. Nhos sabe kuzê ki é tormentu? Pamodi vídiu, ami N fla nhos ki nha vídiu é un vídiu karagadu spiritual. Nhos imajina si N ta apoiaba korpu di lixu. Mo es staba sabi. Mo es ta da-mi dinheru ta ba nha ribera. Djentis, N da dinheru Kosta pa N salva koitadu, pa nu pode ser di tudu unidu. Pur isu ki N ta fla nhos, korpu di lixu, ses kanpanha é a bazi di dinheru. Ami si N kria dinheru, N ta entra kontaktu ku es desdi antis. N ta kumisa trabadja djuntu ku korpu di lixu na TikTok. N ta kumisa faze kili, ma ami N ka kre ganha dinheru pa nha povu more. Gentis, valor di nha povu ka ten dinheru ki ta kunpra-l. Ami N ka ta pode odja un koitadu ta móre pa mi N sta dretu. Kel-la na mi ka ta funsiona. Tudu algen, José Moreno skrebe, Manuel Moreno y Guilhermina Sousa, bu ten ki skrebe nómi di un algen. Afonso Batista skrebe, Faustino Lopes. Tudu algen pa skrebe nómi di un algen. Kel-li, Emilita Tavares, N ka kre so pa bu odja. Skrebe nómi di un algen. Tudu algen pamodi é sin ki é nos kanpanha na Facebook. Nu sa ta da-s idukason. Nu sa ta inxina povu di Kabu Verdi modi ki ta fazedu kanpanha di lonji. Tudu algen ki sta li pa skrebe nómi di un algen pa identifika pamodi N sta ta ben traze un entrevista ki é Rosário Luz ki fala sobri Abraão Vicente komu pior di todos os tempos. E kaba tanbe papia tanbe di Zé Maria Neves em relason a el pa pa embaixador. Gentis, N ta pidi nhos, ami N ka di ekipa di kanpanha di Francisco. Nhos se pamodi? Ami é di ekipa di Praia para Todos. Nos ki sta li é nos ki é Praia para Todos. Gentis, nos ki sta li ki é Praia para Todos. Nos ki sta li ki é koitadu. Nos ki sta li ki é mai di família. Tudu algen skrebe nómi di un algen. Tudu, Avelino Gomes skrebe nómi di un algen. Pô, nu sta ta ben oia maior entrevista fetu pa Rosário Luz sobri Abraão Vicente. Nen korpu di lixu N ka sa fala pa algen pode obi obidu pa pode intende ben kenha ki un analista pulítika fala. I dispos tanben. Abraon, ekipa di korpu di lixu di Abraon Vicente txoma-l di toksikodipendenti i tanben di un duenti mental moda Abraon txoma-m amigo na rádiu. Ses kanpanha é un kanpanha di agresividadi, ma N ten un otu N ten un otu live ki N ta ben papia nhos di na Vila Nova ki kanpanha na meiu di kanpanha para tiru, garafa, pedra, gera, korpu di lixu tradu na elikópteru. Sa ta obi? Elikópteru ka izisti, é brinkadera ki sa nhos. Ma es é eskoltadu rápidu pamodi é morti. Pamodi é un kandidatu di prubléma. É un gaju aroganti, é un gaju inprevizível, é un gaju sen karáter, sen personalidadi, é un gaju ki mentes aos kabuverdianus, é un ómi sen kultura, é un ómi ki ta fla un kuza oji, ami N tene prova del ki minti. El fla ki el ka ta ser kandidatu, kaba el fla el ser kandidatu. E promete 10 mil kontu pa pa pexe pa pa piskador dispos non di dinheru. Gentis, nhos sta preparadu? Si nhos sta preparadu pa nu kumesa es live, N sta so na introduson, purki lives na voz di povu, kel é un aula ki N sa ta da-l. Abraão Vicente, kel é un aula ki N sa ta da-u di kanpanha, ora ku ba odja. Ulisses Correia Silva, kel é un aula ki N sa ta da-u. Kel aula li ki N sa ta da nhos di MPD é un aula spiritual. Deus faze kada algen ku un simenti. Kada nos nu ten nos kualidadi. Nton, ami dja N diskubri nha kualidadi. Ki anhos nhos ta kondena nha kualidadi, simenti ki Deus da-m. Ami N ka ba skóla ba studa pa mi N faze live, nau. Ami N ka sabe manipula algen pa N ser ministru ô pa N ganha, pa N votadu, nau. Ami N ka ten kel-li. Ami é ka pulítiku. Ami é diferenti di ki tudu nhos. Ami é diferenti di ki tudu pulítiku. Ami é diferenti di ki tudu artista ki ta faze múzika ta ben kuza pa ben ganha dinheru. Nau, ami é povu. Ami N ka sta pagadu nada. Úniku kabuverdianu ki ta faze live ki ka ta resebe un sentavu tudu dia, dos, tres live pa apoia koitadus di Kabu Verdi é Alex Évora. Zé Luís ta djuda povu a salva, ma mi N ta djuda-l pa el ganha más dinheru. El ten kredibilidadi. Má Zé Luís ta viaja pa Kabu Verdi, Zé Luís ta viaja pa Dakar, Zé Luís ta, el ten tudu kel mantimentu, é un ekipa, el ten, evidenti, dinheru tanbe ten ki sirvi-l pa pa paga pasajen, pa tudu kes kuza. Ami N ka ten kel-li. Ami di meu, mi N ka ten un sentavu. Nton, di meu é paixãu. Pur isu ki é un koza inkondisional, diferenti di ki tudu pulítiku i di tudu algen ki sta ta djobe faze se karera. Djenti, nhos sta priparadu? Tudu algen si sta priparadu, nu da dedu pa altura. Tudu algen priparadu da dedu pa altura. Nu, nu pô-l onda amarelu. Tudu algen pô-l dedu pa altura amarelu ô azul. Kel dedu di ladu. Nhos odja mo ki pa nu pô-l. Djentis, nu odja mo ki pa nu pô-l. Pa nu pô-l azul, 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 djentis. Tudu mundu, tudu mundu pô-l azul. Nu pô-l azul, azul, tudu mundu. Nu djunta nu pô-l azul. Tudu mundu txoma minis pamodi sa ben faze, ben poi análisi di Rosário Luz. Eli, N kre fla nhos un kuza muitu inpurtanti. Nu tormenta-s. N skese di tirmina kel termu li. Gentis, nhos sta priparadu pa nhos obi kuzê ki N sta ben fla nhos? Kel é spiritual. Kel é nha mentor ki N ta prende ku el. El ta ilumina-m, el ta pô-m lánpida na kabésa. Un algen tormentadu é un algen indimoniadu. É un algen ki ka tene kabésa pa pensa, é un algen ki ka tene puder di riflekson, é un algen ki sta sen noson di kuzê ki el sta faze, é un algen ki sta disgostadu. Kel é tormentu. É un algen ki sta xinti frakasadu. É un algen violentu. Nton, kuzê ki nu ta faze? Nu tormenta algen di korpu di lixu. Nu da dedu pa altura, nu faze-l un fésta li sin. Nu tormenta-s kabésa, pamodi es, es ka tene kontiúdu, es ka tene esénsia, es ka tene raís, es ka tene Spiritu Santu, es ka tene verasidadi, es ka tene Deus, es, es ka tene nada, es tene sô dinheru. pa es kunpra povu. Nton, nu tormenta-s. Anos nu ka meste dinheru, anos nu meste union di povu. Gentis, tudu algen li, si nhos sta priparadu, nhos da un dedu pa altura pa nu kumesa live. Pa nu kumesa live, gentis, pa nu kumesa live en xeia. Nu kumesa live en xeia, gentis. Tudu algen li, pamo live inda ka kumesa. Gentis, nhos sta priparadu? Ok, nton nhos pripara, nhos ba ta konpartilha. Para, N ka konpartilha live. Para, N ka konpartilha live, gentis. Gentis, N ka konpartilha live. N ka konpartilha live. É simé, N ka konpartilha live, não. Nhos para li. Xa N konpartilha live, ok? Xa N konpartilha live tanbê pa pode txiga na tudu algen. Tudu algen, pamodi oji é Rosário Luz ki sa ta ben papia. Live oji é Rosário Luz ki sa ta ben papia. Un analista pulítika, ok? Di pulítiko, pulítiko, modi, N ka sabe pamodi el é. El se nomi propi é Rosário, era Rosário, mas es poi nomi Rosário. I ael é un analista pulítika ki studa, axu eu, na Purtugal ki el studa. I el ki sa ta ben papia di konportamentu di disviu di nos kandidatu pa Kanbra Munisipal ki é un disgrasia Abraon Korpu Lixu Abraon Visenti Xa-m fla se nomi asi pa tudu algen fika atentu pa nhos obi kuzê ki N sa ta papia ku nhos djentis Djentis tudu mundu konpartilha tudu mundu konpartilha Nhos para li N sa so ta konpartilha djentis Não di kel otu. Nhos para di pamodi nos tudu ten ki bai di sini. Ah, ok. Nhos para, N ben na mensajen pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Konpartilha. Inda nu sta so ta konpartilha, jenti. Nu sta so na konpartilha. Nu sta so na kaminhada. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha Tudu mundu pa konpartilha Konpartilha, konpartilha, gente Nhos konpartilha, nhos konpartilha Konpartilha, gente Nhos konpartilha, konpartilha Intxi-l, nu kumesa-l na 100 N sa ta ba ta konpartilha Oji nhos ta konxe rostu di Abraão Vicente di Korpu Livre. Oh, i Demblen, oh djenti, nhos ba ta fala ku kes algen ki sta na makriason, es é tudu di korpu di lixu. Kes algen ki sta na makriason tudu di korpu di lixu. Nhos atende, nhos, ele, nhos fala kes la, sen géra, ka nhos ben koba-s, djenti. Ele, ka nu uza ses arma. Pamodi nu ta tormenta-s oji. Oji nu ta tormenta nhos. Oji nhos ta sai tudu tormentadu. Povu di Voz di Povu pa tormenta ekipa di Korpu di Lixu. El é, el é Francisco da Costa, oji u ta sai tormentadu. N sa ben poi prova di un analista. Mi N ka sa ben diskuti, djents, ami N ka sa ben troka boka ku ningen. Ami N ka sa ta ben troka boka ku ningen, djents. N ka sa ben troka boka ku ningen, ok? Nhos para li. Ami N ka sa ben troka boka ku ningen. N ka sa ben troka boka ku ningen. N ka sa ben troka boka ku ningen. Djents, nhos intxi-l. Live N sa ta spera más algen. N sa spera más algen pamodi sa mutu poku. Live, live di korpu di live di voz di povu sta na moda. É nhos ki é power. Nton, gente, nhos sta preparadu? Si nu sta preparadu, nu ta kumesa. Gente, ka nu enkansa kabesa. Rosário estudou na América. Ok, estuda na América. Se estuda na América, é na América. Na undi ki é? Ki basta estuda na universidade. Gente, I think then she speak English. I think then was better if she made it in English. This is gonna be very cool, you know. Gente, dja nu sta na 100 e 100 não. Dja nu sta na 103 alguém. Então nu sa ben começa. Pa ninguém, primeiro de tudo, pa ninguém ka ben de ataque. Pamodi hospital di Praia, si bu sta na Cabo Verde, hospital di Praia, so bu da ataki bu da AVC bu morre, bu ka ta ba hospital. Tormentu ki nu sta ta fla pa nu da nhos é pa nho, pa nhos mesmu konfronta ku nhos disgrasia ki nhos sta nel. Ningen ka sta ben briga ku ningen. I dispos N ten un live ki é géra na Vila Nova, tiru ta bai, tiru ta ben, pedra ta bai, pedra ta ben, garafa ta bai, garafa ta ben, soku ta bai, soku ta ben, ponta pé ta bai, ponta pé ta ben. Korpu di lixu, si es ka para-l, es antis di fin di kanpanha ta matadu algen. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Pamodi kel-la é ka kanpanha. Sima Rosário fla. Ok, nu ben odja. Gentis, kuza sa ta intxi, kuza sa xeiu, nhos konpartilha, nu sa ta ben odja. Gentis, ami mininu, primeru di tudu N ta fla nhos, ami mininu di praia. Ami di mai, ami di mai, ami di mai. Ma ami N nasi na Nossa Senhora da Graça, ami é badiu tanbe. Ami é di praia. N djuga basketibol junior di sileson di Praia, N djuga futibol di junior di sileson di Praia, N djuga fut i andbol junior di basketibol di Praia, N djuga na sileson di liseu ju di di liseu, N djuga na sileson di Kabu Verdi junior. Nton ami mininu di Praia. Ami N konxi Praia. Nadador salva vida, ami era disgrasiadu, N anda tudu kutelu, nton ami N konxi Praia. Mi tudu algen konxi-m komu disgrasiadu, ma Alex dja muda. Alex dja muda. N sai di kartapila pa N entra na Porsche. Gosi li nu sta na strada, ok gentis? Nu ben odja es entrevista li sen gera, sen koba, ku respeito, porque Rosário, Rosário Luz é un pesoa ki studa pulítika, é ka Abrão Vicente ki studa sosiologia ki el sa ta konporta pior di ki un palhasu, porque el sa ta insulta tudu algen i el sa ta txoma tudu algen di drogadu, di duenti mental, dja el txoma-m di duenti mental, dja el txoma Rosário, dja es txoma Rosário, ses ekipa, pamodi es ka ten postura pulítika i verasidadi di étika i moral na pulítika, ok? Nu ben odja djentis ti soris dja kumesa baza-m propi, kel-li é pa N poi, é pa N poba ar-kondisionadu, ma N sta dentu friu, na friu ku soris ta baza. Djentis nu pripara, nu ben odja. Nu ben odja es kaminhada pamodi koiza é brutu. N ta spera ki tudu algen li sta priparadu pa ben pa ben asisti es live. Nhos xinti avontadi, live é di nhos. Primeru di tudu, nhos odja Francisco dja invadi kurason di jovens. Nhos odja. Nhos odja li. Nu tormenta-s, tormenta-s. Francisco Carvalho dja invadi kurason di jovens. Francisco dja nvadi kurason di jovens. Francisco sta na moda. Nu valoriza es gaju, nu valoriza Francisco, nu valoriza Francisco, nu valoriza Francisco. Francisco dja entra na paródia também, ta iduka jovens a modi ke pa sta. Oi, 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 oi. Francisco tene jovem ta sunha. Francisco tene jovem contente. Francisco dja faze jovem odja futuro. Gente, não é, hoje não ta tormentas. Live ainda ka começa não. Live ainda ka começa. Live ainda ka começa não. Não odja, tem mais outro. Xa-m djobe. Nu tormenta-s, tormenta-s. Tormenta-s. Djentis, nu tormenta-s. Sô mudjer, nhos odja la. No ka ten, no ka ten. Gentis, N poi nhos kes li, N poi nhos kel-li antis di N ben entra na kel-li, ki é mudjer Rosário, Rosário Luz. Nu ben obi es live ku kalma, ku trankuilidadi i nhos konpartilha u másimu pamodi dja es kumesa mexi na númeru di algen pa odja live. Ami li N ta txeka-s tudu kuza, ok? Nu ben kumesa. Djentis, tudu mundu, tudu mundu pa nu odja, nu odja, nu ben odja kel live li. Djentis, nu pripara, nu ben konxe Abraão Vicente através de Rosária da Luz, ok? Nu obi. Kuzê ki N ta odja é txeu juventudi ta rejeta puder sima sta. Si, ta rejeta sima sta. Nu, nu dja odja mininu ta fla ma el bende votu pa 500 kontu. Pamodi kuzê ki 500 kontu ta pagaba el uns 3 ô 4 serveja. I kel votu é ka ta odjaba el au longu di 5 anu ta bende más. Ou seja, pa un serveja pur anu, un veja, un bende nha votu. Si Abrão Vicente. É un personalidadi ki N ta atxa ma en termus étikus, en termus pulítikus, el é pior kandidatu pusível. É pior kandidatu pusível. N ten ki papia nhos kuzê ki Rosário kre fla nhos. É, é pior kandidatu pusível. É ka sô pior kandidatu, nau. Pusível. E dexa un abertu la sina purki ka ten otu. Para alén di pior, ten go kel pusibilidadi di e bai inda más fundu di ki se própiu kabésa, di e ser pior di ki Abraon, própiu Abraon Visenti. É kel-li ki e kre fla. Ok, dja ka nhos da ataki. Ok, nu obi. Ninhun interesi na nada, na ninhun pelour ki ta aprosima, seja mar, seja kultura, seja seja munisípiu. Só pa da un ideia, un di Credo. kes maior vitória di setor públiku di kultura é CNAD na São Vicente, Sentru Nasional di Artis i Designs. Ki sta maravilhozu. I ku mutu más sukundidu komu diplomata. Kel é un prublema. Sugundu prublema é ki Prizidenti da Repúblika José Para, Maria Neves, el ka sta trabadja José para, Maria Neves. kuza dja ba frenti, nhos para-m, é di novu. Dedu bati na koiza ben fin, nhos obi. Nhos diskulpa-m, djentis. Kuzê ki N ta odja é txeu juventudi ta rejeta puder sima sta. Si, ta rejeta sima sta. Nu, nu dja odja mininu ta fla ma el bende votu pa 500 kontu. Pamodi kuzê? 500 kontu ta pagaba el uns 3 ô 4 serveja. I kel votu é ka ta odjaba el au longu di 5 anu ta bende más. Ou seja, pa un serveja pur anu, un veja, un bende nha votu. Si Abrão Vicente. É un personalidadi ki N ta atxa ma en termus étikus, en termus pulítikus, el é pior kandidatu pusível. El ka ten ninhun interesi na nada. Dja nhos odja? Kuzê ki el fla li Sirinho? Mário Lúcio kria Atlantic Music. Atlantic Music é un prugrama ki é kriadu kultural pa kon ki Kabu Verdi na Atlântiku pode alkansa más lonji en termus di múzikas ki ta tinha moda ki é internasionalizason di múzika kabuverdianas y artistas kabuverdianu y Kabu Verdi ta ser konhesidu más na mundu. Korpu di lixu Abraão Vicente entra komu prime komu ministru di kultura primeru koiza ke faze komu é Mário Lúcio ke é un múziku ke é di altu top Mário Lúcio é un artista top N ka meste fla nhos más nada ok nton Mário Lúcio komu Mário Lúcio krial é di PAICV komu es es ganha el é ka meste sabe el ta pega el ta distrui É ka kria, é ta distrui kel ki staba. Ki en vez de daba legacy, kontinuidadi, kon ki Kabu Verdi bai mas lonji en termus kultural, el é mata kultura kabuverdianu. Nhos para N tra kel kolar li, purke N ten ki sta sen kolar purke ta blokia-m veias. Ok? Djentis, nhos obi. Nhos kontinua ta obi. É si próprio protagonismo. Portanto, se es pergunta-m, N ta volta, N volta na kalker algen. N sai, ma ka bu volta Abrão Vicente ta spera algun kuza pa munisípiu di Praia, prinsipalmenti un munisípiu ki ka é di Paraquedas, el é ka di Praia. Nhos obi. Un analista pulítiku fla. ki é Rosário. Si es pidi-l pa el da opinion pa fla djentis na kal des ki é pa vota, el ta fla dizimola ka nhos vota na Abraão Vicente. El é ka PAICV, el é un analista. El fla el é pior kandidatu pusível pa izisti. N ta pô-l más un bês un kuzinha pa tras pa nhos obi kuzê ki Kris fla. Ka el ta splika-u di praia. Abraão Vicente ka konhese praia. Abraão Vicente povu ka konxe-l na praia, povu konxe-l na TikTok, konxe-l na parlamentu, konxe-l ta manda boka. Povu ka konxe Abraão Vicente na Pilorinhu, na rua, na Sukupira, na lava karu, na kais, na kebra kanela, na prainha, na stadu, na, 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 na stadu di Marconi, na, na Lenkatxor, na Vila Nova, ke la i ka ta bai, ka ta bai Ponta d'Agu i Safendi. Abraão Vicente é ka di praia. Abraão Vicente ka vive na praia. Ele vive komu un pulítiku. Nu obi kuzê ke sa ta ben papia, pa nhos intende ben. Abraão Vicente ka ten konekson. Algen di praia ka ta papia língua di Abraão Vicente, pamodi a el é ka di praia. A el é txiga praia komu un pulítiku. Óra ki bu txiga un lugar komu un pulítiku, abo é pulítiku. Bu pensar é pulítiku, bu pensar é ka povu. Nton nu obi. Ta spera algun kuza pa munisípiu di Praia, prinsipalmenti un munisípiu ki ka é di Praia. Purtantu, si interesi permanenti Nhos obi. é si própriu protagonismu. Purtantu, si es pergunta-m, N ta volta, N volta na kalker algen. N sai, ma ka bu volta, Abrão Vicente ta spera algun kuza pa munisípiu di Praia, prinsipalmenti un munisípiu ki ka é di Paraquedas. El é ka di Praia, el mora li uns aninhu antis di komu pulítiku. E nada mais como político, depois de ben di Europa e antes de bai pa São Vicente. Portanto, bu ten un candidato ki ka ta oferece. Dja nhos odja, analista fla ki Abraão Vicente ka konxe praia, é ka konxedu na praia, é ka ten nuson di praia, el é ka konxe família, é ka konxe kriansa, é ka konxe jovens, é ka konxe adultus, é ka konxe idozus, é ka konxe beku, é ka konxe subúrbiu, é ka konxe geto, é ka konxe vida di praia, é ka vive-l, é ka konvive-l. Purke kantu e txiga Kabu Verdi, ke ben di Europa, e ben komu un menbru di pulítika. E ba mora na Praia komu un pulítiku diputadu di mpd. Nton, ael se menti e ka era Praia, era mpd. Dja nhos odja ke ka ten kondisons de ser prizidenti pa Praia, pa prublema di Praia. Go nu obi. Spekula. Si bu pergunta-m, enkuantu muradora di Praia muitus, muitus anus, kuze ki N ta atxa di skolha di Abrão pa mpd, ami N ta flaba ma é pior pusivel. É pior pusivel pamodi e ten, el e ten txeu kau undi ki algen di Praia ka ta odja nel. N se, é a leviandadi di se postura enkuantu pesoa. Dja N flaba nhos kel é un analista pulítiku. Un analista pulítiku, kel ki el sa papia, ami N papia-l di un otu manera. Ael go, komu é un analista pulítiku, el ten más kredibilidadi, ki N ta da-l se valor másimu. Abraão é maior levianu kabuverdianu ki dja surji na, na pulítiku. Na pulítiku nunka surji un levianu. N ka ta klasifika-l komu maior levianu na pulítiku. Pamodi ka ten pulítiku levianu na Kabu Verdi. É sô Abraão Vicente. Abo modi ke bo ta kurida bo sô pa bu fika sugundu lugar? É sin tanben ki N ta konsidera Abraão Vicente. Abraão Vicente é, é un pulítiku levianu. Ka ten otu pulítiku levianu. É un pulítiku levianu ki nu ten é Abraão Vicente. Agora, na redi sosial El é ómi di kes más, el é más levianu di ki Salamita, pamodi Salamita ka tive idukason, Salamita ka ba universidadi, Salamita nunka ser diputadu, Salamita nunka skrebe pa jornal, Salamita nunka ser sosiólogu, Salamita nunka ten, Salamita ta papia kel ki é el, el é. Agora, Abraão Vicente, el é levianu. Nhos sabe kuzê ki é un algen livianu? Un algen livianu é un algen ki ka ten nórti, ki ka ten sul, ki ka ten ésti, ki ka ten oésti. É mininu, mudjer ki fla, mi sa ta difini kuzê ki é livianu. Livianu é un algen idióta. Livianu é un algen ki ta trosadu, ki é ka ten postura. Abo é livianu. Abo, ah, nhos imajina. Oh, xa-m fla un pergunta li. Benjamin Brito Lima ou Ari Tavares ou Tavares Pereira ou Lau Pinto? Lau, Lau, xa-m bai na Lau, Lau. Abo si algen txoma-u di levianu, ma bu ta fika? Bem, primeiro reason di un algen óra ki txomadu di levianu é géra, ka sin? Mas, ami si bu txoma-m di levianu, N ten ki pergunta nha kabésa, kuzê ki N faze di leviandadi, men? Gente, é un koiza ki anos nu ka inxinadu. Pa mi, N sta na uns prugrama, ami N ta studa, ami N ta prokura konhisimentu. Ami si bu fla-m levianu, mo bo yo pô-m ben deta ta pé. Ami N ka sa briga ku bo nau. Ami, ami si bu fla-m na nha rostu, ami é levianu, mo ami N ta ba kaza, go N ta rifliti, mo kuzê ki N faze di leviandadi pa N ka ser levianu? Ami é si ki N ta pensa, N ka sa briga ku bo. Pô si ma briga ku bo, ku ki más leviandadi. Korpu di lixu é levianu. Kuantu más bu fla-l é levianu, agó ki ta, agó ki ta bira levianu inda. Kuantu más bu fla-l el é ignoranti, agó ki, mo, el. Gente, si ten kabuverdianu levianu, bai ti korpu di lixu para. Pamodi el ka ta para nen pa la faze un riflekson di se leviandadi. Nton, Rosário, komu un analista pulítiku, dixi na un nível di língua más baxu, el fla si, Nau, Abraão Vicente é un é levianu. Nhos obi, gentis, nhos obi li, pamodi kel-li é gravi, kel-li é, kel-li é un akuzason, kel-li é un akuzason ki, gentis, ami kel-li, ami kel-li, ei, ami kel-li ta da-m, ta da-m, ta da-m, mo, mo, algen, gentis, nhos obi li. Ami di keli nunka N odjaba pulitiku, puli, nhos odja algun pulitiku txomadu di levianu na Kabu Verdi? Xa, antis N bai na kel di Rosário, xa N papia ku nhos. Txeu nhos responde-m, pamodi nha live é live instrutivu. Ami N ten ki faze nhos pensa, nhos ten ki partisipa. Nhos odja algun pulítiku txomadu di levianu? No, e Avelino Gomes, muito bom. Nhos obi, djen, nhos responde-m. Ami nunka N odja. Tudu algen ki nunka odja skrebe nunka. Kenha ki odja pulítiku ta txomadu di levianu skrebe ami N odja. N sta li sin ta spera nhos pa nhos skrebe na kumentáriu pa nu tormenta-s ku verdadi. Nhos obi li. Nhos odja algun dia na Kabu Verdi un pulítiku txomadu di levianu? Djenti, N sta spera nhos. Djenti, ami di kel-li nunka N odjaba na Kabu Verdi. Abraão Vicente sa ta poi en kauza klasi pulítika. Purki é úniku pulítiku levianu, disparatentu, louku, doidu, un pulítiku sen vizon ki ta ben koba un algen li na Merka, ki ta ben fla-m pamodi mi é duenti mental. ki ta txoma kanta poi di Rosária kuzê ki faze kuzê ki es faze di Rosária i kaba é un poli ami di djentis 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 nhos obi ami nunka un Ejanira txomadu di Leviana nunka un Erisimedu txomadu di Leviana nunka un oia Olavu txomadu di Leviana nunka un Ulisses txomadu di Leviana nunka un odja ninhun diputadu Abraão Vicente Abraão Vicente para li para li bu odja Ângelo Oliveira abo é abo é korpu di lixu abo é levianu tanbe deve ser É pur isu, nho ba ta lé kumentáriu bu ta odja Ângelo Lopes Oliveira. Djenti, nhos odja, Abraão Vicente, poi kel-li na bu kabésa di un bês pa sénpri. Abo nu sa ta traba, ami N sa ta trabadja ku bu menti pa odja si bu ta ten konsertu. Abo li bu sta moda na un ofisina, un karu stragadu, ami é bu mekâniku. Pamodi, kuzê ki sa ta kontise? Ami N sa ta mostra-u kel ki nunka bu mostradu, pamodi tudu algen na Kabu Verdi ten medu di pulítiku. Ami gó N sta li, sima bu fla, li N pode papia kel ki N kre. É ka papia kel, N sta un terapia na bo. Repara di bu ta odja Abraão Vicente. Abraão Vicente, txa-m papia ku diretamenti pa bo. Bo é algun dia algen txoma algun pulítiku di levianu? Responde-m. Responde bu kabésa. Responde no, responde bu kabésa. Nen un diputadu ka txomadu, nen Zé Maria Neves, nen Orlando Sanches, nen Pereira, nen Abil Duarte, nen kel otu, nunka nu odja na nos vida, nunka nu odjaba un pulítiku ta txomadu di levianu, pulítiku levianu, mi di kel-li nunka N odja. Agora, kel levianu ki kre ben konkore pa Kanbra Munisipal, ma nu ta ben más pa frenti, nu ta odja kel intrivista li. Abo, abo kategoria ki bu sta, Levianu é ka un algen ignoranti. Un algen ignoranti é ignoranti, ma levianu é moda un idiota. Abo pode ser ignoranti, ma bo é ka idiota. Abo, ora ki abo idiota i un algen ki é levianu é o mesmu kategoria. Abo bu ta obi algen ta txoma Francisco di levianu? Bu ta obi algen ta txoma Francisco di koitadu. E ta da pa koitadu. Pamodi nhos ka sabe kuzê ki é koitadu. Ai, e ta ben e ta faze intrivista, e ta da pa koitadu, e ta papia só di koiza mansu, di kili kila. Anhos, Francisco ta txomadu di koitadu, abo ta txomadu di levianu. Dja jenti, abo Vicente, abo é vergonha. Xa-m ka bai fundu pa ka fika mal. Si N papia, N ta ben involve bu mudjer, bu família, kel-la ka bale. Ma abo é vergonha di, abo é vergonha propi di pulítiku. Abo é úniku pulítiku levianu ki nu ten na Kabu Verdi. Primeru pulítiku levianu ki surji na Kabu Verdi é Abraão Vicente. Di kel-li nunka nu odjaba. Nu sigi más pa frenti. Djentis, nu sigi mas pa frenti. Nu sigi Rosária na se entrevista. Nhos obi. Komu di ki algen di praia ka ta odja nel. Kuzê é leviandadi di se postura enkuantu pesoa, falsidadi di se surizu na kuza di kanpanha bu kandidatu di Instagram, TikTok i polítika. El é un analista pulítiku. Ta ba tilivizon, ta ba analiza un pulítiku, el ta fla-l ki é levianu. Txeu djenti kel-li é kuza gravi. Abo, abo Visenti, abo é gravi, bo. Abo é pa, abo si bu ka konpo, akredita ma bu ta perde tudu. É ka so bu ta perde moku ti família. Pamodi ka ten nun mudjer ki ta kre ten un ómi levianu. Agora, nu anda fundu. Bu arogánsia, bu falsindadi, ki el sa ta papia i kaba ku el fasi i di Instagram. Djentis, Antônio pidi nhos mas un otu pergunta. Nhos odja algun pulítiku fladu, abo é pulítiku di Instagram, abo é pulítiku di TikTok. Nhos odja na Kabu Verdi kel termu li uzadu pa algun pulítiku na Kabu Verdi? Si nunka nhos obi, nhos skrebe nunka. Janira nunka txomadu di TikTok. Rui Semedo nunka txomadu di TikTok. E João Batista nunka txomadu di TikTok. Ulisses nunka txomadu di TikTok. Olavo nunka txomadu di TikTok. Abo, abo, gente, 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 gente. Ami hoje ku que ser mais di ki nhos. Pamo mi sa num outro dimensão. Abo, Vicente, abo bu categoria de política, abo é bo só. Abo ka tem comparação. Abo é leviano, abo é falso. Abo bu ka tem nada de oferece que abo é de Instagram. Abo, abo é um político moda salamita na Instagram. Abo é, mo, abo é vergonha propi, man. Gente, ami di ki, abo, abo, a, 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 gente, nho, xa, xa N torna papia ku nhos un kuza di, é kela ki nhos kre pa ser presidenti di Kâmara di Praia? Gente, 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 é li, gente, ami si Abron bai ti podu presidenti, N ta pega nha pasaporti di Kabu Verdi, N ta ben poi lumi na live. N ka ta Kabu Verdi nunka más na nha vida pamodi di kel-la é duedu. I tanben N ta kumesa faze live kóntra povu pamodi kuzê ki ta kontese ningen ka ta ben ajuda ningen na praia. Nu ta larga-s la purki kel levianu, nhos obi, un algen levianu é un algen prigozu. Un algen levianu é un algen violéntu. Un algen levianu é kapás de mata-u. Un algen levianu é kapás de piza-u. Un algen levianu é ka ten midida, é ka ten kontrolu. Ses emoson é diturpadu, se konportamentu ta varia móda situason sta. Nton é ka ten piedadi. Un algen levianu é ka ten razon, é ka ten konsiensia. Nton es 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 pulítiku li é úniku pulítiku ki dja surji na stória di Kabu Verdi levianu, mintirozu i falsi ku falsindadi, surizu di falsindadi i kaba go en vez di fazi pulítika na terenu el ta fazi pulítika na Instagram. Abo nton trabadja na TCV, ba trabadja na TCV asi bu ta kria un prugrama di bo pa bo gosta di sta na na mundu. Pulítika é ka pa bo mos. Si bu kre ser, kria bu prugrama di disparati, di leviandadi, di komédia. Moda Nito, Nito di Tereza ten se prugrama, Olavo ten se prugrama, Tikai ten se prugrama. Kria bu prugrama tanbe. Bu faze leviandadi. Nu ka, nu ka kre un pulítiku levianu. Djentis, nu ka kre un pulítiku levianu. Pa leviandadi, povu sta tudu dodu. Povu sta tudu tormentadu i frustradu. Ago, ben pou dja i dimas. Ago nu ata, nu ata sigi, djentis. Nu ata sigi es, es entrevista li. Nu ata sigi es entrevista li di Rosário. Pa kel kaza di algen, kel kaza di algen ta vota undi ki matriarka ô patriarka ta atxa ma ta votadu. Kel-li é parti di puder ki dónas ku sinhoris más bédju ten. Mi N ten un kaza di dés algen, dés algen ta vota na bo. Kuzê ki abo bu ta da-m? Txeu pulítika munisipa. Kuzê ki Rosária sa ta fla? Abraon ka sta na kaza di família. Abraon ka sta na kazas di jóvens, di kriansas, di fidjus, di filhas, di pais. Abraon ka sta na kaza di vizinhu. Abraon ka sta na amizadi. Abraon ka sta na komunidadi. Korpu di lixu, el e sta na lixera. Algen ta ba bota lixu na undi ki e ta sta, purki lixu e un inimigu di komunidadi. Ael e inimigu di família. Ael e inimigu di jovens. Ael e inimigu di kriansas, di idozus. El e inimigu di artistas di múzika. Nton lixu e abo omi ki ta produzi lixu. Mas ao mesmu tenpu lixu ta afeta omi. Nton nu ten ki sabe trata lixu. Es kontrata kamion pa karega lixu na interior pa paga algen djuntu ku tag pa ba rabida kontentor pa intxi lixu dentu di praia. Kel-li é postura di un kandidatura? Pur isu ki N fla-u, un algen levianu é un algen prigozu. Pamodi oji el pode ri ku bo, manhan el mata-u. Un algen levianu ka ten postura. Un algen levianu el ka ta rasionaliza, el ka ta midita, el ka ta pensa konsikuensia. Pamodi el ta sta na leviandadi. Si kel-li sta pa dretu, Si ta benefisial, ok, si ka ta benefisial é morte. Nton, korpu di lixu, Abraon Vicente, el é inimigu di praia, é tra karnaval di praia, é fla ki ka pode konpiti ku karnaval di São Vicente, ô ka pode txiga na nível di karnaval di São Vicente, mo sinon bu ta disvirtualiza karnaval di São Vicente. Abo é un gaju stúpidu, livianu, en vezes di bu toma karnaval di São Vicente komu un un obi di en vez di toma karnaval di São Vicente komu un inkorajamentu i enpuderamentu di otu ilhas pa karnaval subi na tudu ilha pa tudu karnaval surji ka pa ben fazedu un konpitison nasional di kal es ten midjor karnaval abo nau abo é São Vicente kes otu ninhun ta mora bu fla karnaval di praia ka sta na kategoria di São Vicente, muito bem, ma pamodi ka bo komu primeiro ministro bu ka promove es produtu turistiku, es produtu ki ta eleva komunidadi, ki ta enrikesi kultura di kada konselhu ou di kada sidadi ou di kada ilha pa kon ki nu ten un turismu di disentralizason di karnaval sima di São Nicolau. Abo bu panha karnaval di praia pa bu mata Di Mai bu ka papia, di Brava bu ka papia, di Fogo bu ka papia, di Santantão bu ka papia, bu ka papia di ninhun di kes otu. Abo é di praia bu mata Ke é sugundu o tras di kel di São Nicolau. Nton pur isu ki N ta fla-u, abo é un mau izénplu pa tudu kabuverdianu. Bo ka ten postura na rostu, bu ka ten konhisimentu, bu ka ten inpatia i amor. Nada ka ta funsiona sen amor. Bu ten bu mudjer, pa bu, pa bu vive ku bu mudjer ti fin di bu vida, bu ten ki ten amor pa el. Oji, bu sta ministru, bu ta koredu kel di ministru. No, abo era ministru, dja es kore ku bo di ministru, es traze-u pa kambra. Rosária ki ta ben papia ku bo kili, pa kambra, bu ta pirdi. Dispôs, pa bu abo dja N ka sabe na undi ku ta para, pamodi N ka sabe na undi es ta ba meteu. Dispôs guvérnu ben perde, ta ben perde. Abo bu mudjer, akredita kuzê ki N sta fla-u. Bu ta ben perde bu mudjer, bu ta ben perde bu família. Bu sabe pamodi? Pamodi bo ka sta ta trabadja ku esensia ki Deus poi na bo, ki é simenti, ki é verasidadi, a verdadi, amor. Bu ka sta papia. Abo bu ka tene amor própriu. Si bu ka ten amor própriu, kel ki bu ta aprizenta na palku, N sa fala-u na studu ki nen na Kabu Verdi, nen psikóloga, nen antropóloga, pamodi kel-li é na prugrama ki N ta sa ki spiritual. Kel konportamentu di bo la é produtu di dentu di bu kaza, modi ki bu ta sta. É ka Instagram ki ta mostra pamodi abo é kel algen li, nau. N ten serteza ki bu mudjer sa ta odja es live li, el ta fla sin, di faktu, mos la dja fala di un koza ki dentu di kaza, ki anos nu ka sabe, ki abo bu ten prubléma gravi. Pamodi es konportamentu é ka so na rua. Pelu frutu se konhese arvore. Bu ten prublema pesoal. personal, karáter di bo, e ta ba-u dentru di bu kaza. Tudu a volta di bo é kontaminadu. I bu ta ben perde, bu ta ben dizuspera. Pamodi kuzê ku sa ta faze, abo bu sta na un disgrasa. Ulisses ta ben da-u kosta, Olavo ta ben da-u kosta, es ta ben pintxa-u tudu pa la. Bu ta ben fika bo sô. Pamodi kel konportamentu ki bu tene li, ami N faze-u un konportamentu más profundu ku kel ki es sa ta faze-u. Ami N ka pensa bo na sô na perde, nau. N sa ta pensa na bu bu konsekuénsias di bu diróta, kuzê ki ta ben leba-u. Kel-li ki é loukura, pamodi bo é un ómi di spektativa. Spectation is dangerous. Spektativa é prigozu. Pamodi bu ta fika ta vive na outcome, bu ta fika ta spera di rezultadu pa satisfaze-u. Si ka satisfaze-u é loukura. Pur isu ki é bo é levianu. Nota bai. N fla-u, N fla-u ki bu sa, es kanpanha li, es kanpanha li é benéfiku pa bo pamodi bu sa ta ben, nu sa ta ben diskubri kenha bo é. N ka sta ta fala di si valor pesoal enkuantu pulítika, e ka tene valor en termus pulítika. Purtantu, bu ta pergunta, modi el ka pode ser kuzê ki bu fla? El, el pode ser kel algen ki gosi ki N termina di fla, es ka ten mutu intelijénsia pulítika. Pur izénplu, es ka sabe kandu ki es devia para di, di, di perturba Francisco, pamodi sô es sta ta djuda-l. Má ate ki pontu es. Nhos odja, abo perturbason ki nhos faze a Francisco, N fala ku Francisco na live kel-li. Djentis, kel kanal li é un kanal inspiradu pa Deus, é un kanal inspiradu pa lus, é ka un kanal di da ku tornu i manipulason. Kuandu N faze live ku Francisco, N flaba Francisco, abo tudu kel turbulensia li ku pasa na Kâmara Munisipal ki Ulisses i guvernu faze-u pasa, es leba-l 5 bes pa tribunal. 5 bes akuzadu pa guvernu pa tribunal. Es invadi Kâmara Munisipal, es toma-l konputador i tanben instrumentus, otus instrumentus di trabadju i fitxa Kâmara pa Francisco ka kanba. Es tra-l tudu orsamentu ki otu aprovadu, ki é di merkadu di pexi, ki é pa serba feitu. Es blokia, es konjela. Es tra tudu kel apoiu ki Kanbra tinha. Francisco fika un mo dianti, un mo tras. Kel é so Deus ki konduzi-l. Francisco faz futi, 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 futi. El fika ta futi, futi. Pamodi kuzê ki kontise? N fla Francisco, obi li, Abraão Vicente, kel kuza ki Rosário li fla-u, di Fortaleza, Francisco Xandó Unison. When we are suffering, we shape ourselves. Kuzê ki N krê fla-u? Óra ki nu sta na prubléma, é momentu di nu afia nos pesoa. Mo afia faka. Óra ki faka sta ségu, bu ten ki mola faka pa faka fika ben bon na korta, si sa korta karni ou kalker koiza. Nton, ora ki nu sta na prublema, obi ben kuzê ki N sta ta fla nhos li, gentis. Kel-li ta bai ta sirbi pa nhos tudu. Ora ki nu sta na prublema, nu sta ta mola nos pesoa pa nu fika kada vez más midjór. Má sô ki nos ser umanu, nos Igor, nos iguismu, nos vontadi, nos orgulhu, nos tudu, nos nu kre sa sabi. Ora ki temporal ben, temporal é grandi koiza. Dja nhos ka ta ntende-m. Kes kaza ki podia ben ronbaba, tudu ta ronba. Kel sidadi ta fazedu tudu di novu. Tudu kes kaza ki sta ben fetu, ta da prova, ta fika. Ora ki, ora ki un mal ben, nhos odja, Covid ben, kel senegalês bira milionáriu só na faze si. Gosi li ta txomadu tudu parti di mundu. El é omi más famadu di TikTok. El é só pa el faze si, nen ka ta papia. Nton, abo ora ki prubléma ben, é un mumentu di nu aumenta nos konhisimentu, prokurandu soluson di kel prubléma, nu ta obi un kresimentu spiritual. É sin ki ta funsiona. Mas abo bu konportamentu ka ta seita dirota, ka ta seita eru. Bo. Bu sta na un kaminhu sen saída. Abo bu meste un psikiatra pa pode pô-u enkontra bu pesoa purki bu sta fóra di kaminhu. Ami N ka ta fla-u bu sta duenti mental nau, pamodi duenti mental na Mérka, tudu algen é duenti mental na Mérka. Bu sabe kel-li? Bu sabe purkê? Stress é un duénsa mental. Raiva, solidon, iguísmu, tudu kel-li ta txomadu duénsa mental. Kes algen ki ki é rankorozu é duénsa mental. Kes algen ki ta entra na dipreson é duénsa mental. Duénsa mental é un monti kuza. Nton, nu kontinua, nu kontinua kes live. Purki ami N sa faze live, dja nhos obi, ami N sa faze live é ka pa disparati. Eli, nhos obi un kuza li. We can never take permanent decision in temporary situation. Kuzê ki N krê fla nhos li si mi? Nunka ka bu toma un disizon permanenti na un situason temporáriu. Pur izénplu, non pamodi bu mudjer dja larga-u bu ta mata kabésa. Bu ta mata-l ka bu ta mata bu kabésa. Kel-la é un, bu sta toma un disizon final. Na un prubléma ki é pasajeru. Bu ta troka di mudjer, bu ta ranja otu mudjer, bu ta ranja otu família, bu ta kria otu amor. Si kel, si kel ómi li ka krê-u, ten otu ómi ki pode krê-u. Si kel mudjer li ka krê-u, ten otu mudjer ki pode krê-u. Pur isu ki N ta fla nhos, live ki nhos sta sta na el li na Voz di Povu, kel é más di ki igreja, é más di ki padri, é más di ki pastor, é más di ki. Nu sta fala di nos prubléma ki nu tene. Bo ki é mudjer ki sta ta sufri nes mumentu li, Sufrimentu é un é un meiu di u ten un kresimentu spiritual. Ka bu endoda nau, ka bu mata kabesa. I tanbe bo ki é omi ki sa ta sufri nes mumentu li, ka bu priokupa nau. Fortalese bu sai di prublema. Bu ta odja vantaja, kau ten oia kel prublema, kel kuza ki sa ta pobu ba mata kabesa, bu ta odja go ta fika ta ri del, go ta fla, mos, mos si mataba kabesa go. Nton pur isu ki N ta fla-u, sta na es kanal li, bu txoma-m di duenti mental. Provadu. Ma bo ka sabe nen kuzê ki é duenti mental. Duenti mental é ka dodu, nau. Duenti mental é ka dodu, nau. Pa no na Kabu Verdi, so bu fla duenti mental, bu ta fladu kuma bo é dodu. Nau, bu pode ser duenti mental di otu kuza, bu ta ba dipreson. Dipreson é algen dodu? Un algen iguista é algen dodu, un algen ki ta konta mintira é algen dodu, un algen ki ta roba, un koruptu é un duenti mental, el ten prubléma. Mentalmenti el ta roba. Nen si el ka krê roba, el ta roba. Nton, sô pa bu tene un noson, un ómi ntaradu é un duenti mental, el ten prubléma. Sô ki se prubléma é pa baxu. Se prubléma é pa baxu, el ten prubléma mental, el ten prubléma, el ten prubléma. Un ómi ki ta sta ku un mudjer, dôs mudjer, três mudjer, kuatu mudjer, sinku mudjer, el ka algen normal. El ku se mudjer na kaza, ku fidju. Nton, el ten prubléma mental. Nton, bo bu ka sobe nen difini konseitu di kuzê ku ta poi pamodi bu arrogánsia, bu leviandadi. Abo é levianu. Djentis, nu sigi más pa frenti. Nu sigi mas pa frenti pa nu podi tirmina es live li pamodi sta nes live li é un live idukativu nu obi. Até ki pontu es konvense ses kabésa ma Abrão éra u kandidatu di juventudi, ma se popularidadi di Instagram ta rezultaba na algun susésu eleitoral? Ami N ta atxa ma es é ka es é ka tão inosenti asin. Se não é é ka un kuza ki Nhos obi? é ka é ka é ka é ka parti di si digamos inkonpitênsia pulítika. Purtantu, nu so nu pode spekula. Ma spekulandu li ten li dos ipótisi. Un, es kre anikinan, es sabe ma ka ten ipótisi. Kel-li seria nu sentidu di nu ten informasons undi ki nu ta sabe ma ka ten ipótisi di nu ganha Francisco pamodi es sta tãu ben ingrenadu na terrenu. A. Kel é un analista ki fla, Abraão Vicente ka ten komu es ganha Francisco Carvalho porque Francisco Carvalho sa ingrenadu na terrenu. Kel é un analista político ki e faze. Agora bo, bo ki ka studa, bo ki ta manxa toma moku, Bo ki ta so tras kadera di mudjer Bo ki ta sta so na poi kabelu, stika kabelu, kria kadera, ba jináziu, ba trabadja, resebe 40 ô 50 kontu ô sa ta nganadu, ómi ta maltrata-u, ten dôs fidju, ten três fidju i bo ki ta sta so ta roba, so na korupson, ki ta sta ta txera, ki ta sta ta fuma pédra, ki ta sta ta fuma padja, ki ta sta ta bebe, bo ki ta sta so na lokura, ka sin? Bo go bu ta atxa. Ki bu bu pensar é más di ki kel di kel analista li ki studa kel ária li, el é moda un dotor. Abo si bu sta duenti, bu ta prokura un letisista ô un algen di informátika ô dotor? Nhos responde-m nhos. Abraon Vicente sta na txon. Kel tudu disparati ke sta na el, mudjer li ta papia gosi di nhos ta odja. Nhos obi. No para. Abraon krê bai, nu dexa-l. Nu dexa-l. Nu sai, ma pamodi nu sabe ma mésmu se da e, e, digamos, se da próvas, ma nu ka ta, se da próvas ma e ka ta sirbi, nu ta djuda-l, nu faze un kanpanha kuza, Francisco ta ganha simé i nu ta livra del di guvérnu. Otu spekulason é ki si. Kuzê ki flaba nhos? Kel analista li. Ami kel-li dja goiá el. Mi N fla nhos, N fla nhos ki Ulisses kre kóre ku Abraon Visenti di kes dos pasta. E ka tinha komu kóre ku Abraon Visenti. Abraon Visenti, gentis, nhos ri pa nha, mo, mo, Abraon Visenti é levianu, ma abo, abo é ton levianu ki nen noson. E, el ki txoma-l di levianu. Na se análise, e fla ki Abraon é un levianu. Ke fla, é ka so mi ki fla, nau, el ki fla. É analista. Kuzê ki kontise? Gentis, é ka ofensa. Un levianu é levianu. Un algen li ta fai leviandadi, é ki adjetivu ki bu ta da-l? Algen, nu ten un paranóia na kabuverdianu di óra ki bu ta txoma boi pa se nómi, pa u ki el sa ta faze, bu ta atxa kuma bu ka debe txoma. Nau. Un algen bandidu é bandidu. Un algen ladron é ladron. Un algen prostituta é prostituta. Ka bu ben da-l otu adjetivu ki el ka tene pa el sa ta é kel ki ta pratika kel é. Nton, kuzê ki Rosário fla? Rosário fla sin, ki Ulisses Correia Silva i mpd dja odja ki es ka kre Abrão na guvernu. Nton, es ta pintxa Abrão pa es lokura, es ta mete dinheru, es ta injeta. Purki dinheru é ka di Ulisses. La mes sa ta kume dinheru. Pamodi tudu dinheru di kanpanha ki sa ta rebentadu, orsamentu é más grandi di ki kel. Nton dinheru ta kumedu. Ô nhos atxa kuma es é Es guvernu li ta da, ta da un nó, ta da un pasu sen nó. Nton kuzê ki ta faze? Es ta pintxa Abraon Visenti. Abraon Visenti dja se kuma el sa ta perde. Ah, el kre ba perde la, nton nu ta pô-l la. É, asin, dja es tra-l di ministru di mar, dja es tra-l di ministru di kultura. Nhos ben obi go final kuzê ki el ta fla-l di enbaixador. Nhos obi. MPD sabe ma es ka ten mutu xansi di di perde kontra kel Francisco i es faze un kontratu ku Abrão, Bu ta faze kel kandidatura di perde li i nu ta da-u un embaixador, embaixador sabe na kalker kau. Li nu ten dos prublema, un e a vaidadi i un narsisismu terrível di Abrão. Bu se, komu ministru bu ten mikrofoni bu dianti, bu e tratadu non se ke. Bai tratadu dretu, televizon ta sta so ta entrevistau. Ki fari kom presidenti di Kamara di Praga o kom embaixador no. Embaixador ka ta satisfaze ninhun ego narsisista. Purtantu N ten extrema difikuldadi ta pensa ma un algen moda Abrão, un narsisista moda Abrão, ta tinha, ta kria troka si El. vizibilidadi komu pulitiku. Pa un kau mutu más sukundidu komu diplomata. Kel é un prublema. Sugundu prublema é ki Prizidenti di Repúblika José Maria Neves, mi ka sta ta odja José Maria Neves, ki ten ki aprova kualker pruposta diplomátika, ta aprova Abrão Vicente pa kel ki seja. El ka aprova kel Luís Berto Vieira i ka sta. Bu ta si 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 MPD o Abrão. Tinha algun tipu di di fantazia di dizeju ma sin es pudia faze un kanpanha falhada i nu final es ta rikunpensaba u kandidatu ku uma embaixada, es ten ki pasa pa prizidenti primeru i N ka sa ta odja kel prizidenti di nos li ta dexa Abrão di maldadi pura bai kalker kau. Se el ka sa di maldadi e ten razons klaras pa e ka dexa. Se era un Oh algen ki Deus ta do koreba céu. el e pudia dexaba mes si ka sa sirbi. Agora Abrão Vicente N ka sa ta odja. Ai ai, gente, gente, ele Jerry Singapore. Kel análise di Rosário li, kel análise di Rosário li dimostra situason ki korpu di lixu sta. Korpu di lixu dja el podu djuntu ku ekipa di Beta. Nhos ta lenbra di Beta, ka? Ke kel un kuza si Lima, Alberto Lima or something like that. Nton, Abraão Vicente e sta reduzidu, e sta ta kabadu ku el. Porque konportamentu di Abraão Vicente é ka benéfiku a partidu di mpd. Porque Abraão Vicente ka ta rispeta ningen dentru di mpd, el é se kabesa. E ten un narsismu ki é iguismu izaserbadu, izajeradu, ki tudu kuza é el. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, es kandidatura di korpu di lixu di Abraon, É un kandidatura ki sta falhadu i frakasadu i Ulisses Correia Silva, Olavo i kes grandis kabesons di mpd dja sabe ki Abraão Vicente es bota-l na lumi purke el ta ben sai kemadu. Francisco ta da-l un maior dirota du mundu ke ta toma, ma maior dirota ke ta toma purke povu di Praia ka konxe-l i povu di Praia konxe-l komu un levianu. E ka konxe-l, mas konxe-l komu un levianu di Instagram i di TikTok. Agora nu odja kuzê ki ekipa di Abraão Vicente faze Rosário. Nhos odja li. Nhos odja kuzê ki e faze Rosário. Gentis, nhos odja kuzê ki es faze. Nhos sa ta odja li, kel é Rosário ki es poi fotu di li, si li moda ki é un duenti mental. Nhos sa ta odja, ka? Agora xa-m lé kuzê ki es skrebe. Rosário, Rosário Luz skrebe, Bon dia nason kriolu. Na, é di São Vicente, N ta lé na língua di São Vicente. Nos no ta falá tudu língua. Ami é di Djarmai, mi es kre N ta papia na língua di mai tanbê. Nos di Bon dia i nason kriol, N ta papia na língua di mai. Es skrebe-l na São Vicente, ami N ta lé-l na língua di mai, pa N promove nha ilha. Bon dia i nason kriol. Un bon dia spesial para para pa, i pa pa os xixua xi Xi-hua-huaxa, ami kel-la nen ka se ma Xi, xi, ami kel-li N ka se ma ki N ta lé Xi, xi, xua, xuax da situason Xi, xua, xuax da situason Di situason, N sa papia na língua di mai Ki en via di relasons i entrevista i boka durna Ja mi N promover, es promoven komu toksikodipendenti i duenti mental. Kel-li ki é konportamentu di algen di MPD. Kel-li ki é konportamentu di un ekipa ki ta trabadja pa un kandidatura pa Praia. Es, es txoma Rosário, Rosário Luz di un Toxikodipendenti, Toxikodipendenti quer dizer, el ta dipende di droga. Bu ta vive pa bu uza i bu ta uza pa bu vive. El é un drogadu, kel-li ki es fla-l. I dispôs es fla-l tanbê ki é un prubléma mental ki el ten, pamodi el ten prubléma mental. Agora, ma dodu di ki di ki kel Abraão Vicente izisti na Cabo Verde, mi nunka un é pulítiku dodu si. Djentis, e txoma-m di duenti mental. Abraão é ka duenti mental, Abraão é dodu propi. É dodu, é ka bon di kabesa nau. Agora nu ba ta odja. Di vera i, i, i pa, di, ja, ja se promove-m tóksiku dipendenti i duenti mental. Di vera, N, N bzot kuidadu. Nhos ten kuidadu. Nhos ten kuidadu ki N ta da ku pedra tanbe. I ki N ta da ku pedra. Pedra stritamenti konseptuais, konseptuais na lingua di Maia, pedra ker dizer un pedra sertu, ku absolutismu, ku verasidadi, ku verdadi, na, mas violenti na mesma, mas violenti na mesma. I N ta dizeja bzot un bon dumingu, un korpu rixu pa bzot podê sibi ladera. Nton, kuzê ki ta kontisê? Tudu nos ki ta apoia Francisco Carvalho, Rosário dja dimostra-nu ki Francisco ta ganha. Mas é ka li ki sta kiston mais uma vez. Nu ka pode para. Sima múzika di Neymar, nu ka pode para. Gósi li, es ben ku tema di asilera. Odja un mentalidadi di un kandidatu korpu di lixu. Asilera praia. Abo ki karu ki ta sileradu sen mutor? Ekipa di korpu di lixu ka ten mutor. E ka ten kontiudu, e ka ten esensia, e ka ten letra, e ka ten palavra, e ka ten projetu, e ka ten ajenda, e ka ten nada planu. É un kanpanha di akuzason. Nu ka sa ta ben moda Ulisses faze kantu e staba na kel kanpanhas ki akuza so akuza. Bon, e akuza PAICV di tudu kuza. Agora não di soluson. Nhos odja soluson? Zero. Desemprego aumenta, saúde pior, transporte pior, agricultor pior, pescador pior, rabidante pior, peixeira pior, jovens entra na álcool, entra na droga. É um es governo de MPD foi e tive um plano estratégico muito importante e torna Cabo Verde num fábrica de produção de prostituta. Es governo li de que li nunca N odjaba na Cabo Verde. Um bes meninas tinha alguns que gostava de baba que te chamava pixinguinha. Pixinguinha dja kaba. Gosi ka ten pixinguinha. Nhos sabe pamodi? Pamodi tudu bira kel mé. Pamodi mizéria. Ka ten trabadju. Óra ki un minina ten 14, 15 anu, sangi ta ben. El é ka ta trabadja, mó ki ta ten pensu? Mama ta kria, mó ki ta ten sutian? Nhos sabe ki mudjer ta nfeta faxi. Nhos sabe kel-li. Aí el go, el ta kre poi kabelu, poi pistana, ten bon sapatu, ten bon ropa, pasa tudu bazofa, ba jináziu, tudu kel. Kuzê ki el ta faze? El bende pa baxu. Guvernu di mpd promove prostituison na Kabu Verdi, el promove droga na Kabu Verdi, el promove álkua na jovens. Kuantu más pobreza, fazedu más festivais. É verdadi ou mintira? Si é verdadi, nhos da dedu pa altura. Ki é nos na stranjeru, nos nu ta mata kabesa. Ami N ta vive más ki un karkera algen dentru di Kabu Verdi. N ka ten tenpu ba festival, algu algen go ki ka ten trabadju, otu sta so na festival. Nhos risponde. É ka un koisa ki nos tudu imigranti nu sta xatiadu ku es festival dentru di Kabu Verdi. Inda es na Kabu Verdi ta txoma-m, ta fla, Alex, N sa meste un 500 skudu, ou un 1000 skudu, ou un 2 kontu, 3 kontu, pois N ta ba. Mo mos pidi-m, mos pidi-m dinheru, manda-l txê kantu. E pidi-m, e manda-l 50, kantu 50 euro ta da? Mos pidi-m dinheru, manda-l 50 euro, 50 euro, 50 dóla ki digo. 10 dóla é 1000 escudo, ka? 10 dóla é 1000 escudo. Sim, 10 dóla é 1000 escudo. Manda-l 50 dóla, 50 dóla ta da-l 5 kontu. Dispôs di poku dia, torna txoma-m, Alex, bo sabê ki prubléma di kel-li, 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 kel-la, odja li si bu ta pode djuda-m. N fla, Não, só bo pensa lokura ô kuzê. Inda staba na épuka di festival, di festa na Fogo. Nu es ta faze ses festivais, es es ta faze ses festivais, agora nos imigranti ki ta ben da dinheru pa algen ba, ba festival. Inda dias e torna txoma-m poi sin ta da 5 kontu, manda-l 5 kontu, gente. Ami, 50 dólar na mi é ka koisa di otu mundu. Dólar gosta más txeu. 50, 50 dólar na mi, na, na un algen na Europa, é moda un 500 escudo, ka sin? 50 dólar, é mo, é mo 500 escudo, é ka nada di otu mundu. Mais 5 kontu na Cabo Verde. Es governo di, di Ulisses Correia Silva, kel governo li ten ki sai. Djentis, es luta pa Praia, é ka luta pa Praia, é luta pa pripara pa kóre ku guvernu di mpd. N sta sertu ô N sta eradu? Ami é kel-li ki é pa nhos prega. Pur isu ki nu ten ki primeru frenti é Praia, toma Praia. N pô-l na mô di Francisco. Kel otu gó, dja ta fika-nu falta so pa nu pintxa-s un inpuron pa sai. Purki es guvernu li é un disgrasa i korpu di lixu jamais. Mos, N sta xintadu ta spera ora ki bu perde autarkia i ora ki bu perde legislativa. Omi, nhu pripara pamodi bonba ta ben sua pa nhu. Ami N ka sen foka na Ulisses. N ka sen foka na Olavo, nau. Komu nho, nhu entra Facebook, nhu entra TikTok, nhu entra Instagram, bu faze leviandadi, bu insulta tudu algen di TikTok ki ta vive na merda, ki ta tenta sigi-u pamodi bo é midjór, bo é kel-li, kel-la. Nu sta xintadu ta spera-u. Óra ki bu sai di ministru, N kre odja na undi bu ta ba kanba, na undi bu ta ba trabadja. Si kre ba vive la Spanha. Nu ta ataka-u mo nton bu ka ta sta na Facebook pamodi abo é un abo é un abo é un prejuízu ki foi pa Kabu Verdi abo é un disgrasa di kultura di mar i di kumunikason sosial pur isu ki nen Ulisses ka kreu mpd ka kreu es teneu la pa fantuxadu pamodi es ka studa tudu dja es oe sondajen tudu abo dja es ka odjau tudu. Abo dja es ka odja-u tudu, abo es ka krê-u. Agora, bu ten ki mostra tudu kel-la. Ba ta toma tudu dinheru, ba ta paga tudu algen. Bu sa ta faze dispidida di Abraon Vicente. Abo bu ta txomadu di korpu moli, kadera moli, korpu di lixu. Abo bu nomi é un bes bai. Abo, abo, abo dja bu, dja bu tag, dja bu tag, tag it's like that. Dja bu kola un personalidadi ki bu kria na bu pesoa ki abo dispos E ta ben rifletiu pa restu di bu vida. Pamodi bu ka ta oia nun pulítiku di mpd levianu moda bo. Bu ka ten nun diputadu levianu. Abo é levianu i bu ta ben perde mudjer, bu ta ben perde un fidju, bu ta ben perde família. Pamodi bu ka ten postura di un ómi. Abo bu ka odja nada inda nau. Abo kel ki bu sa kel ki bu ki bu kel ki bu planta li ta da frutu. Abo tudu kel ki bu sa ta faze li, bu sa ta disgrasia Kabu Verdi, e ta ben volta tudu pa bo. Pur isu ki N ta fla tudu algen ki sta li sime, ka nu para sime. Si nu ta ganha ku 80 pur sentu, nu luta pa nu ganha ku 100 pur sentu. Nhos tudu konpartilha live, nhos tudu nhos kumenta, nhos tudu nhos distribui pa tudu algen, nhos txoma, nhos manda Francisco, nhos post Vitória pa Francisco, nhos faze di tudu, txoma família pa vota na Francisco, pamodi nhos tem, Rosário fla pa bati na porta pamodi é matriakal ô patriakal ki ta disidi na votu di ses fidju. Nton, si bu pega tilifoni, bu txoma un algen ki bu konxe, Bu fla-l, Oli, N sta manda-u des kontu pa bus fidjus ki bu tene na kaza pa vota na na Fransisku. Ô, vota na Fransisku, futuramenti bus fidjus ta pode ten kondisons di trabadju. Bo ka sta fika ku bu fidju dentu di kaza ti 50, 40 anu. Pamodi ka ten trabadju. Guvernu di mpd ka kria nun soluson, e da-nu so mizéria. Nton, es korpu di lixu É un ajenda di guvernu pa bota-l na lixera. Korpu di lixu, bu ka sabe kuzê ku sta pasa. Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho, nes mumentu, é nos ki ta alimenta-l. Ora ku ten un pitbull di pikinoti, bu ta da-l leti, bu ta kria-l, ka sin, bu ta alimenta-l, alimenta-l, alimenta-l. Ora ki el ka kria, el ki ta proteje-u bu kaza. Nun ladron ka ta entra bu kaza. Abo tudu, abo baka, bu ta kria bixeru, bu ta, bu ta karegal, bu ta dal leti, bu ta dal banhu, bu ta keli, bu ta dal tudu kuza. Ora ki kria kel, kel bixeru da baka, el ki ta dau leti. Nton, es kuza di Francisco, é sin ki nu sa ta odjal. Gosi nos, Francisco é un bebé. Nos nu ten ki luta pa el maduresi, pa kel frutu tudu. Xa N djobe, ami N ten ki tene na riba di nha meza. Kel-li. É un simenti ki sta li di kukui ki é nuts. Na kel, abo kuzê ki bu sta ta odja li sin li? Bu sta ta odja un simenti, ka sin? Nhos responde-m. Bu sta ta odja un simenti. Kuzê ki sta li, djenti? Djenti, nhos responde-m. N faze nhos odja más fundu. Kuzê ki bu sta ta odja na kel li sin li? Kuzê ki bu sta ta odja li sin li? É un simenti. Tudu algen ta odja un simenti, pamodi é simenti ki sta li mê. Má mi N ta fla-u, é ka un simenti ki sta li. Paralén di bira un jóia, ki é un brinku, un par di brinku, 20 dóla, má el inda é ka brinku. É un simenti ki sta li ki nhos sta ta odja, ka? É un brinku di simenti. Ma mi go N ta fla-u inda pior. Dentru di kel simenti li, xa-m panha simenti di mangi. Ami N ten simenti pa tudu kau. Ok. Nu bai, djentis. Djentis, nu bai. Pamodi nha live é live idukativu. Nhos sa ta odja kel simenti, simenti mangi ki sta li, ki é pa mi N faze arti kel. Kuzê ki nhos sa ta odja li si li? Nhos sa ta odja simenti di mangi, ka sin? Ami si N faze-l un korti pa N faze-l un par di brinku. Nha, nha, bu ta odja un par di brinku di simenti di mangi. Mas, ami inda N ta odja-l inda paralén di un par di brinku na un simenti di mangi. Na kel simenti di mangi li, sta un pe di mangi. Na kada pe di mangi, e ta pari monti mangi. Na kada mangi, ten un simenti di mangi. I na tudu kel simenti di mangi, ten mas un pe di mangi dentu del. I na kada pe di mangi di kel, di kel mangi ki sai di dentu di kel simenti, ki é frutu ki ben di kel arvi ki é di kel-li, ki ta da mas otu. Ma ami N sa ta odja floresta, abo bu sa ta odja simenti. Nhos intende? Nton, nes mumentu li, Francisco é simenti. Anos ki ten ki rega, nos ki ten ki luta pa simenti, pa pode brota, pa krese, pa da árvore, pa nu toma praia, pa Francisco go ben produzi várius Francisco pa kon ki família ten un kumida na kaza, pa kon ki jóven ten oportunidadi di ten un trabadju i formason, pa kon ki kel duenti ten un ospital, ki é klínika ki sa ta algen sa ta ba faze na praia pamodi guvernu nega faze ospital, pa kon ki ten fábrika pa trabadja 1400 ô 300 algen, 4 fábrika, 3 fábrika, 300 algen pa trabadja, pa kon ki ten kultura dentru di praia, pa kon ki batukaderas y batukaderas, tabanka, artistas, múzikus, artizon, artiz pa pode ganha dinheru, pa ten turismu dentu di praia, ki é vizon di Francisco. Pa tudu kaza ten kaza di banhu pa ka pupu, pa ba bota urina fedi na kontentor ô pupu na kontentor. Nton tudu kel-li ki nu sta na el, nu, nos nu, es sta na, nhos spera mi. Nton tudu kel-li, tudu kel-li sta li, dentu di simenti, es sta na Francisco. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nu sta li na un luta sériu pa transforma Praia. I transformason di Praia sta na nos mon, na nos votu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi i muitu bon dia. Nhos konpartilha es live li pa txiga na tudu algen pa nu tormenta-s. Abraon Vicente sta na txon. Ma N tene mas un live ki é na Vila Nova, na kanpanha, tirmina ku tiru, pistola, garafa, pedra, géra, Abraon fladu tradu na elikópteru. Brinkadera ku sensa, é ka na elikópteru. Skoltadu pa sai pamodi kel-li óra ki live ben, N ta ben konta nhos tudu kuza, ok? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es live li pa txiga na tudu kabuverdianu. Thank you, thank you. Un beju grandi pa kada un di nos. Thank you. Love you so much. I ka nhos liga kes tudu algen konpartilha, tudu algen konpartilha. Ka nhos liga kel Tony Montana li nha primu, ma nu ka ten nada faze kel. El é korpu di lixu, nu ka ten nada faze kel. Tony, ki Deus ta abensuau, ki Deus ta iluminau, ki ta limpau kel kurason ki bu tene la ki sta suju i pretu. Abo é nha primu, N ka ten nada kóntra bo. N gosta di bo, N gosta di bu mai, pamodi bu mai é nha tia. Bus irma, ka ten nada ki ta straga-m mi ku bo. Agora, si abo bu ta apoia un disgrasiadu, kel-li é bu prubléma. Bu ta da bu barku na rótxa, bo ki ta responsabiliza pa bu kabésa. Pamodi nos nu sta na un kaminhu di praia para todos. I bu ka txomadu pa bu ben li. Bu sta li komu un algen. Non, mo ki sta fla-l, non aseitu un algen ki é ka ben-vindu li. Bu sa ta ben traze inerjia di korpu di lixu. Nhos ta fika nhos ku nhos, pamodi ningen ka sa ben briga ku nhos nau. Nu ta tormenta nhos ti ki nhos ta da ataki. Agora, so ko da ataki pamodi ospital. Na Merka, si bu da bu ta ba ospital bu ta salva. Na Kabu Verdi, si da ataki da AVC ta moredu. Abo li, bu pode da ataki o ospital bu konsigi salva ku sorti. Ok? Toma juiz mos. Ok? Tchau, tchau, gente. Deus ku nós. Thank you, thank you, Deus ku nós. Tchau. Nhos para li, gente.